Wow, kita disambut dengan suara-suara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan vlog saya, Ari Karyo Channel. Dan tentunya channel Berasak. Kita ke makamnya Mbah Hardopuro, sesepuh Desa Gemblung, Dusun Gemblung, yang ini sepuh pembabat alasnya. Oke, ikuti terus. Jalan trail. Jalannya masih jalan tanjakannya masih tanjakan manja. Stabilizer itu sikut. Masih didominasi hutan rakyat. Tanaman sengon. Sang pembabat alas, pembukaan permukiman. Ini sepeda motor trail masih bisa. Ada persimpangan dari bawah. Lurus, kita yang lurus, ada yang naik, kita yang lurus saja. Itu ada pohon besar. Dekat yang dari sini, makamnya Mbah Hardopuro dekat guys dengan pemukiman. Nggak se ekstrim Mbah Joyoningrat tadi ya. Itu punggungan belakangnya Gunung Rajekwesi. Ini tempatnya di belakang, sebelah belakang baratnya Gunung Rajekwesi.
tanaman yang dijual tuh ya. Koyoke apa ya jenenge lali ya. Namanya apa ini guys, di menit keberapa? Bidara, kok bidara? Oh ya. Tuh guys, di bawahnya pohon besar makamnya Mbah Hardopuro. Kita sampai pertigaan, satu ke barat, ini yang ke timur ke arah. Wow, kita disambut dengan suara-suara. Waduh, rumbuk yang mana ya? Assalamualaikum. Sebelah mana yo? Kita masih cari-cari guys. Ada apa ya, batu? Wah, sudah itu di puncaknya Gunung Rajekesi, mungkin yang sana tadi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Cek lokasi. Oh, misal bukan. Mau tanya, yang ditanya siapa? Bismillahirrahmanirrahim. Kok wonten mana guys?
makan mbah. Bismillahirrahmanirrahim. Rumbuk sekali. Gak kelihatan. Batu nisannya aja nggak kelihatan. Oke guys, kita keliling-keliling belum nemu yang pasti di bawah pohon ini. Kalau nggak di pohon itu ya kita nggak ada yang ditanya siapa, ada orang cari rumput atau gimana. Yang penting kita berdoa dari sini aja ya kawan. Kita berdoa dari jauh saja. Kita duduk dulu. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Oke guys, kita kembali karena kita kalau menabasi pakai nanti takutnya salah. Kita berdoa dari jauh aja sudah. Yang penting kawan-kawan sudah tahu, saya sudah tahu, karena di daerah sini kemarin ditemukan ular piton yang besar. Kita setengah yo wedi. Oke, kita balik. Tunggu explore yang ada beli air yang sangat berguna untuk masyarakat. Oke, cukup di sini dulu. Jangan lupa like, komen, subscribe supaya saya bisa memberikan tontonan berasa yang sangat ekstrim. Oke, sampai di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.